bande? Mwang'eire ribaga ng'ende gokwana nabanto bande Kenya? Ase omome Nyasae abasesenie togenderere koba amo iga, ekero ching'aki chiaikire boronge, naintwe toche gokaransa buna tore iga, gose totenene buna tore iga, toche goteba buna tokogenderera bosio. Lakini nairaneiri mbuya mono ase abarai baito bonsi bare igaa. Abande nkobana ribaga bakwanie abarabakwanie edaika eyemo tomanye kogenda, iga bakobairaneria mbuya mono ase obwanchani bwaino, naende buna twabeire iga. Abanto baminto, igo mbanchete oboene pi korwa enkoro yane, nainwe buna monyanchete. Bono tosabe Nyasae atorende buna tokogenda gochia bosio, Omonene atworokererie, tokore ebinto birarete isiko na ebaka ase erieta ria Tata Nyasae oito. Noo tore iga iga. Omogabana nare iga agabana nyaribo kwania abanto bao. Abanto baito babora bo mbuya more, Echauri mbuya ere, mwanchire Matiang'i atene chikura, Dadeni Muriogi, mumekubali Matiang'i asimame president. Mumeruhusu yeye aende atafute wengine, tukubaliane mbele. Asante sana. Omosereto oito okong'a omogeni nere naratiga abakwanie. Haya haya, wandu wa muko salama? Marafiki wa Matiang'i muko salama? Kijauri oye! Vijana oye! Viongozi oye! Muko tayari? Wacha tuone kwa mkono wale wako tayari. Haya, bono abanto baminto omogeni oria mwatagete twamorikirie rero nabo tore buna abachumbe bonsi ba orogongo rwa Gusii more tiyari gotara nere More tiyari? Abaremu more? Toende amo bono tobwaterane esabari eye twansire. Mwanchire, mwanchire ng'a omogaka oyo atobeke amo buna abagusii? Mwaintabire bwensi? Totare amo bono mbuya mono. Abande notore iga nabachumbe bande, nkobande edaika eyemo eyemo. Senator Richard Onyonka korwa Kisii. Minto mbuya more, mwanyaretinge mbuya more, omwana ominto Matiang'i nore iga iga, mbuya mono, Nyasae abasesenie, otokogenda mpaka etebe. Omweshimiwa Joas Nyamoko omochumba oito korwa North Mugirango. Abanto baminto mbuya more? More nomogoko? More nomogoko bori? Wakati huu tumeamua liwe liwalo, ni lazima tobwaterane ase eng'encho y'okobeka omogusii oito amo. Twancheranire amang'ana aywo? Iga agechauri nyorokia ng'a amaboko abanto bagoteena tobwaterane, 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 ekiagera abanto bande chikabira chinde chiatochaire. Na iga ekora twachire tokarika Fred, tokamotebia na gagoicha erinde anyare gotobeka nse amo, erinde tobwaterane mpaka edaika y'omoerio. Mwancheranire boigo? Mbuya mono, tiga Nyasae atosesenie. Omosene.